Bon tardi muchanan, ami yama Jonathan y awe mi ta conta boso un historia di Bijbel pa mucha. Boso a baña e historia aki den Bijbel pa mucha tomo uno. Pero bo baña e historia aki den Bijbel grandi tambe. Bo bañ'e den Lucas 1, 26 pa 38. Nos ta ban cuminsa lesa, ok? Mientras Elisabet tabata warda su yuchi nace, Dios a manda un angel Gabriel un ciudad cu yama Nazaret. E ta tin rospondi pa un mucha muhe yama Maria. Maria no tabata casá, pero e tabata bay casa cu José. E angel a cumind'é asina aki, Mi ta desea bo pas, Maria. Señor ta cu bo. Bo ta bendiciona cerca dje. Maria a keda asombrá ora el a tende e notisia aki. E no tabata sa presis kiko e angel ta men. E ora ei e angel a bis'é, No spanta, Maria, Dios a skohe bo pa hasi algu spesial. Bo ta bai haña un yòmber i su nòmber lo ta Hesus. Lo e ta un hende masha importante. Nan lo yam'é e Yu di Dios. Lo e ta rei pa semper. Maria a bisa e angel, Pero mi no ta kasá ainda. Kon mi ta hasi haña yu? E angel a rospondé, Spiritu Santu di Dios lo ta riba bo. Dios lo protehá bo. E yu ku lo bo haña lo yama Yu di Dios. Bo prima Elisabet ta un hende bieu. Nan a bisa ku e no por haña yu, pero bo tin ku mir'é awor pronto lo e haña un yuchi. Pa bo mir'é Cuantu poderos, cuantu poder Dios tin? Maria a contesta, Mi ta Dios su sirbidor. Loke Dios ke, mi ta haci. E angel a kita for di Maria i a bai bek cerca Dios. Muchanan, nos a caba. Awel, kico e historia aki ke bisa nos? Kico e historia ke conta nos? E historia aki ke conta nos cu tin par di bia ora nos no tin fe of tin par di bia nos ta sinti nos so, Dios ta Dios ta mustra nos cu e ta hunto cu nos, cu e no ta lubida nunca di nos. Anto no lubida nunca di haci oracion anto conta cu Dios. Ora bo ta sinti cu bo ta tristu, conta bo tristesa cu Dios. Bo muchanan, ora haci bo tata cu bo mama, ora obedece bo mama cu bo tata y si bo ke wordo salba, bo ke wordo salba? Hasi e orashon aki ku mi, bon? Mi ta papia anto Santa ripití. Bon muchanan? Dios, mi ta pidi bo pordon pa tur mi pikanan i mi ke pa bo yuda mi hasi un bon mucha tur dia. Skibi mi nòmber den e buki di bida i nunka hamas veije. Amen. Ok muchanan, like e video, share, subscribe, anto te otro bia. Ayo!